Selamat malam guys, hari ini mancing lagi guys di Waduk Riam Kanan. Saya ditemani kawan saya ini, Mas Wawan ya. Tadi dia nyisit tapi nggak sempat kerekam. Oke, langsung saja, jangan lupa subscribe, like dan komennya. Kowe tuku ah. Rasa gaya anu gak mangan mangan bae.
Belum ada yang makan guys. Ini bergowo. Hah? Starlet. Hah? Starlet. Aku punya bu. Enak kono. Iki lho. Iya Pak, oleh Pak. Oke, ayo pak. Adek ae. Ayo kok jam 5 Mang. Oke. Oh, di sana. Oh, murni ya. Apa? Oh, oke ini sih kerja kene wae. Kerja kene? Iya. Endi? Kerja puncak wis. Kurnia lah, landasan ulin. Oh, enak sama Ganjar baru, enak sama Ame. Selan. Ya. Utaraman. Garap napa? Hutanan. Dengan hutan. Oh, hutanan. Anget bajunya. Ini jajal ya bengi nah kayak apa? Ya saya nyemplung juga. Ini arep nang ndi? Arep nang ndi? Iya. Bilang kan timbul. Iya. Rambutnya bunga. Wah, kau ngomong kayak gimana? Julin. Apa? Loh. Isi terus dong, Mas. Enak Monggo. Nggih. Orang kampung ya kalau aturaken iki kadang iki. Ulam pramito sarine mboten enten teng mriki, Mas.